Urabona rero muhungu, rurya rugabo nkishika gusa ati amafaranga yanje, ngo jewe rero ngo amafaranga ngo ndabizi ko ndayagufitiye, ngo ntayo nkuhaye. Urya mugore? Oya, urya mugabo kimwe kivyibushe. Nanjye rero ijambo yagiye kunkora wa muhungu. Ngize amafaranga ntayumpa ngo wapi cangaho rero tegeza jangaho ndarandagatana ya majambo yanje rero, ngo jewe ngo mutobe ngo aka Papa Comedy, ngo cash money, ngo amafaranga ngo ni byose, ngo money, ngo everything, ngo wa muhungu ngo aho no gushwanyura. Nanje nja ko na bwa bujambo bwanje, ngo urabona ngo nkubu ngo no gufata ubunyene, ngo kandi uvyibushe, ngo nkaguterera kwibati, ngo namara kuguterera kwibati ngo ugatibuka, ngo nkaca nkubita ngo shuti, ngo namara kugukubita shuti ngo umukipari agaca gusama, ngo yamara kugusama agusamye agaca asohora, ngo nanje noba ndi hagati nkaca nkubita umutwe, ngo uwundi mukinyi rero sinzi niyo yopfa nyawundi uwo mukinyi abonetse agaca kubita shuti, ngo nanje nkaca ndamusama nkaca nterera hasi kiranyamagura. Wa muhungu we, mvutse ayo majambo sibyo, sico kivyibushe basha. Navuyemo mvuga ati ayo mafaranga niwigumiritse none uzi nawe ko ruvyibushe. Ca gihungu ko duhaye dutera isitori bakaba. Izi mbeba zimye mu kanwa, ehe ari wewe. Oh. Wewe nyene ntagutera inkuru na Erega nagira ngo ni imbeba ziriko zirarya mu kanwa. Navutse aho n'abajabo navutse ibiki? Naherutse uvuga ngo rwa rugabo ruvyibushe. Ibindi navyo. Sinzi.